time kandi hati turakora. Bamwe aha beebembezi baahika aha mwanya ogu nka Matia Kasaija minisita w'eby'esente hamwe na Ruth Nankabirwa minisita w'eby'amashanyarazi n'obugaiga bw'omu itaka kandi aba baayegaita aha nganzi y'eihanga Robinah Nabbanja okureeba enteekateeka z'ekiro eki ahu zaahika. Aba nibagira ngu NRM eteireho obuteeka omu mahanga agagihereire nka Congo, South Sudan hamwe n'ezindi kandi ngu eki nikiza kuhweraho eby'emishuuburo okutambura kurungi. The first achievement might be is security, security of person, security of property. Abantu nibabyama kurungi atariho omuntu weena akubatalibaniza, and you can see how people have taken really up the mission to make sure that they get they work hard, they make money. So abantu ba wano mu kitundu kya wano NRM bagyenyumirizaamu nnyo, kubanga nga omukulu Kasajja wayogedde, okuva wano okugenda e Mubende ng'ova Kakumiro wamalanga olunaku lulamba, oluusi n'okumalamu ennaku 2. Walingawo emmotoka za Kakumiro Union ng'oluusi ziseerera ne ziggala ekkubo, ng'olina okwebaka paka lwe baligijjawo. Naye kakati saawa zino ozibiriza dakiika 17, bw'oba ogenze mpolampola 20, ng'oli Mubende. Kigambo ky'obutebenkevu kikulu nnyo. Abantu batundanga obuntu bwabwe nga ne ssente tebamanyi wakuzitereka, nga batya n'okutambula mu kkubo. Naye kakati omuntu atambula, omuntu yeewaana nga bwe yatunze emmwanyi, nga bwe yatunze ente, ng'amanyi nti abasirikale ba gavumenti tebagenda kumulumba kumuggyako. Robinah Nabbanja, enganzi y'eihanga kandi ori omuny'eishengerokazi wa disitulikiti ya Kakumiro, naahamiza abanya-Uganda nk'oku enteekateeka zoona zamazire kuhwa kandi ngu disitulikiti ya Kakumiro eyeteekateekire kutaayayisa emikoro y'eihanga eya NRM aha izooba ry'Orwakana. Kakumiro kika kifumba mutuku, buli kimu kiteredde, amagye, abapoliisi, aba prison, abataka basiiba wano kwerabirako, ate olabira bwereere. Kika atalina mwana naaweeka ejjinja. Tuteredde, kyova olaba abaminisita baabano baze kulambula, tulaba tuliwa owamasanyalaze aze kulaba nti ekisaawe kino kyonna kiriko amasanyalaze. Okujaguza okw'omwaka ogu kuri ahansi y'omutwe ogurikugira ngu amaani gaitu omu kuhindura Uganda nikwo kweyereka kwaitu oku turikuza kuhikiiriza. Omugyenyi mukuru aha kiro eki naija kuba ari Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, ori Purezidenti kandi omukuru w'ekibiina kya NRM. Bimwe aha birakorwa ekiro eki nihaija kuba harimu okutongoza enguuto ya kilomita 93 eya Kakumiro kuza Buhimba, okwiguraho ekyombeko kya NRM omu disitulikiti ya Kakumiro, okugaba ebyapa by'amataka hamwe n'okutongoza ehururu eya Jaja Tova Kumeini ahabw'ekyanga kya Bunyoro. Gashakwa Thomas Tumwebaze.